Tlangtar ka duhmi cu kan mitthli a hmutu Pathian ti hi tlangtar tuzan lei ka duhmi si. Kan mitthli a hmutu Pathian. Bible ca ka rel dingmi Biathlam 7:17. Zeicahtiah bawi ṭhutdenh laifang i a ummi tuufa kha an tuukhal a si lai i nunnak tiput cerhkam ah a kalpi hna lai. Cun Pathian nih an mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai a ti. Salm 43. Chun nitlak zang khuadei in ka ṭap i ka mitthli lawng kha ka rawl cu a si ko. Ka ral nih na Pathian cu khuazei ah dah a si kun tiah atu le tu an ka ti lengmang. Thla kan cam ta lai. Sertu Pathian Bawipa, nang cu na ṭha na ṭhawng bia awk tlak Pathian na si. Bawipa, tu zong na biathiang na dawtmi hna na mithiang hmai ah chim ṭhan kaa tim. Bawipa, ka rak i timh lio zongah thla ka cam i ka chim tik zongah Bawipa na sinah thla ka cam ṭhan i Bawipa, ka chim dingmi na bia hi a thian tuk caah hin Bawipa, ka palh sual nak hnga lo nangman ka dirpi law hika zawn a rami hna mithiang hna nih hin tutan an rat le an kir lei ah hin hi na thawngṭha an theih tikah sullam a neimi si hram seh law Thiang Thlarau nangmah thluachuahnak ka pek piak. Ka lawm ti chim buin Jesuh min in thla ka cam kei ka biakmi ka Pathian. Amen. Minung kan nunnak hi van zoh cio law kan chuahka tein hin thlamual kan luh tiang bak hi ṭahnak in kan khat. Ka nolh ṭha hmanh lai. Kan nu le pa chung kan chuahka tein hin thlamual thlan khur kan luh tiang khi ṭahnak in kan khat. A chuakkami ngakchia khi an ṭap hrimhrim fawn. An ṭah lo hmanh ah ṭap seh tiah doctor tin an ti hna. Kan nun chung kum 70 kum 80 chung caan kan hman chungah hin ṭahnak lawng te um ṭhan. Kan thi a donghnak bik vawlei kan ciam ni zongah a kan dawtu hna nih kan ṭah ṭhan. Minung kan chuah ning kan donghnak tiang bak hi ṭahnak mitthli lakah a kalmi kan si. Ngakchia si zongah a ngakchia sinak nih a chuahpimi ṭahnak a nei. Mino a si zongah a mino hawi nih a mino sinak nih a chuahpimi ṭahnak a nei. Upa tarnu tarpa an si zongah anmah le sinak hoih in ṭahnak an ngei. Amah belte cu mitthli kan tlak tik le a mitthli a tlak tikah hin definition a mitthli a tla in paoh a ngaihchia aa lawm ti khi chim khawh an si lo. Mitthli phun thum in a um. Phunkhatnak cu basal tear ti cucu hi kan mit hi a fawinak chim ahcun hnawm te hna bacteria te hna tuk tuk a luhmi a rak thenhtu dingah mitthli hi a rak tla tawn. A fawinak bik kan theih khawhnak ding ahcun zan kan ih ah khin thaizing kan thawh kan mitthli rak luang khi nan van theih theo lai dah. Khi bantuk kha kan mit lak hnawm te um ningmi kha a rak thenhtu dingah mitthli rak chuakmi rak si. Kha mitthli kha. Pahnihnak cu reflective an ti cu mitthli cu hnawm ruangah a chuakmi si. Kan mit maw hnawm tuk kan bangh sual maw mi nih a kan tongh sual maw zeimaw zeimaw thli nih fak tuk kan hranh ruangah maw kha bantuk ah khan kan mitthli a tla. Kha kha reflective an timi si. A pathumnak cu emotional tear an ti i thinlung lei nih a saing cang. Kan ngeih a chiat tuk ahcun ṭah fial kan hau lo kan ṭap. Kan i lawmh tuk zongah ṭah fial kan hau lo kan ṭap. Kha kha emotional tear an timi cu si. Mitthli phun thum in a um i cu pakhatnak cu a fawinak bik in lai holh ka van leh si ahcun a thenhtu dingah hei ta ko sih la ti. Pakhat a si, pahnihnak cu hnawm ruangah, pathumnak cu thinlung lei in a chuakmi ruangah. Cucu mitthli phun thum kan nei. Cuti siah Laimi ka dawtmi ka miphun, ka Chin miphun nih American ram kan rat tik le kan ṭhut kan to tikah kan mitthli a tlakmi hi hnawm nih an banghmi mitthli maw a tam deuh, na ngaihchiat ruang le na lungfah ruang na mitthli thla tam deuh? Cu van thlai lo ti ka duh. Zei mitthli dah oi tam bik American ah tlang hnga? Laimi kan ca hin zei dah tlang hnga ti ka ruat ve. Keimah ka nun ka zoh i 2025 chungah khan ka mitthli ka ruah tikah hin hnawm nih a ka bangmi te pawl hna cun ka thinlung emotional tear a tlak hi a tam deuh ko ti khi a ka fianter ngai. Nan nih cio zong ruat u law zei ruangah dah na mitthli a tlak bik? Hnawm nih an bangh ruangah ma tlak? Siloah zeimaw zeimaw ruangah ma si silo na thinlung a fah ruangah dah na mitthli a tlak? A tam u cu emotional tear hi a tlami kan si. Cuti si ahcun nang le kei hi Jehovah Pathian a biami kan si. Pathian nung a biami kan si. Zei ruangah dah kan mitthli cu hawi hlei a tlak ne ti kha question i tuah lo awk a ṭha lo. Kan hnu ah khan kan ka sibawinu Moody ai ah khan ka kei ka bim han ka tuahnak si. Mithman ka ben i ka phoih te pawl i saupi mithman ka ben i ka van i phoih ah khin ka mitthli a maw la rawk deuh rua tiah ka ruah caah doctor nu ka ton. Doctor nu honest in na ka chimh lai. Lih na ka chim lai lo. Mithman kan i ben i kan i phoih ta hin saupi aa benh cangmi kan i phoih kan celh ti lo mit au hi. Mit benh hi mit ṭhatnak ah a si rua tiah kan ruah kan i benh le aa benh cangmi kan i phoih kan celh lomi hi a kan bawm lo hlah maw ti kha ka hal. A ka timi cu hi si. Mithman naa benh ah khan na mit a dam tuk cang le ti ṭha te khua na hmu cang le na van i phoih i na mit a maw silole piang lo nawl mi na mitthli hna a tlakmi kha ti na mit a rak no tuk ruang tu ah khan a si. Mithman ruang a rawk lo John C a ka ti. Mithman ruang a rawk mi si loin mithman nih ṭha tein a phoṭhek a phoṭhek cang i ṭha tein na mit kha thli tu le zei vialte chun kham him tein a chia i cu i saupi na ben him te ummi na van phoi ah khan thli le zeimaw zeimaw kha ceumi tuk kha celh ti lo i cu ruangah cun na benh hlan hnak na benh hnu a rawk deuhmi a lawh nak hi a si a ka ti. Chim ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser ah hin Eden dum i lunglawm te amah he tlonglen ding ah sermi kan rak si. Sual ruangah vawlei kan rat tikah hin kan i ziak ti lo, kan umnak inn le lo a si lo tikah khan kanmah ca kan siarem ti lo. Zeiruang dah Khrihfa mi hna kan temtuar khun mitthli tlak ti ka ruah tikah ka ruah ṭhanmi cu kan umnak inn ding ah kan rak um lo ruang tu ah hin kan i ziak lo. Adam le Evi thawng in sual ah cu kan tla. Sihmanhsehlaw identity rak sermi cu Adam le Evi kha amah sin um ding ah rak sermi kan si caah. Cun ka zawn ah hin harsatnak kan tonmi zong hi Khrihfa mi hna hi a tam leng luang. Keimah lila zong ka simi cu Pathian dawtnak ka theih ah hin mi nih an ka rem deuh lai, mi nih an ka uar deuh lai, mi nih mi sinah kaa tlawmtla deuh lai tiah ka ruat nain Pathian dawtnak ka theih hnu ah hin mi nih kong ceih ka tong khun cu. Piangthar bak i Pathian dawtnak van theih bak hi dawhaw vulei har kan theih bak si cu. Ka hawipa suhsi a ṭuan i high school kai ṭimi kan si. Atu ah cun anih cu phaisa he nei pah cang e. A hei ka tim cu sia zawn si. Mi nih kong an in ceih hna, mi nih an i ti ngai ti hin nam va thi te lai sakaw. Kei cu keimah um te ka um lai, mi pawng zong ka um lo, lunglawm tein caan ka hmang i ka phaisa duh paoh ka hman i na life le ka life kan compare tikah zei thla nuam deuh, nangmah hna tangka ka nei deuh a ka ti. Amah belte cu a duh paoh kha cu caan a hmang i lunglawm tein vawlei caan a hmang. Kei cu Pathian dawtnak ka theih caah tuah ka duhmi zong kaa sum caan a tampi. Hawi sin kal ka duhnak zong kaa sum caan a tampi. Pathian dawtnak kan theih bak hi vawlei harsatnak kan khi a hleipin hawi hleipin kan i khinh khi rak si. Kan palh lo ding cu thawngṭha kan ngaih tik zong a si. Jesuh Khrih dawtnak ka thei lai le vawlei ah ka har ti lai lo ti na ruah ahcun naa palh lai. Jesuh Khrih dawtnak a theimi hna Pathian minung hna vawlei lunglawm tein caan an hmang bal lo cu. A fawinak chim ka duh itin van chim rih nawn ka duh. Pathian mithiang Jesuh Khrih dawtnak a theimi hna um har in um bal lo. Ka um har tuk ti na ruah si ahcun na ruah ṭhan a hau. Pathian dawtnak a theimi hna cu caan a lawng caan ah Baibal le thla kan cam peng cah le Pathian kong kan thluak a um cah le mi ca zeidah kan tuah hnga ti kan ruah cah kan um a har lo. Sihmanhsehlaw a har fawn. Kan nun kha a har tuk fawn vawlei ah. Piangthar nu nih a rak har si. Zeiruang ah hei tluk in a har hnga ti hi keimah lila zong kaa ruat tawn ve. Vawlei ah hin Jesuh Khrih dawtnak ka tingco hnu ah zeiruang ah dah ka ruah lo ning pin hin mi zong nih kong kan tong khun, mi zong nih ti kan tong khun, zeiruang ah dah piangthar lomi pawl tu khi an dam thluahmah kan nih piangthar mi hna cancer kan neih hlei hnga ti khi a ka ruahter. Pathian rian ṭuanmi thawngṭha a chim cuahmah mi hna ruah lo pin an thi. Hi nu hi pa hi cuti kan ti pah mi le saupi an nung fawn. Zei ruangah thla si hnga ti ka ruat tawn. Jesuh Khrih a nun ka zoh ṭhan si ahcun Jesuh Khrih hi vawlei caan tawite um chungah khan lunglawm tein caan a hman ti hi ka hmu tuk lo cu. Harsatnak dawh caan rak hman cu. Jesuh Khrih aa citmi lawng zong kha thlichia le tilet nih a hrial hrimhrim lo. Aa citmi lawng zong kha thlichia le tilet nih a choih ve bantuk le a chem ve bantukin Jesuh Khrih a ngeitu na si zong thlichia tilet nih cun an chem ve rih lai tinak a fiang. Jesuh Khrih nih hin bia a kan cah tami ah hin nan dam lai, nan rum lai, nan zaw lai lo, nan tlamtling lai ti Pathian nih bia kan cah bal lo. A kan cah tami cu kan kal tak hna lai lo ti si. Kan biakmi kan Pathian min thangṭha seh. Na mitthli a tlak nak i a chiat hi Pathian nih an hmuh. Khuaruahhar ngai a simi cu a mithiang hna nangmah le keimah ni ni khat i vancung khua kai dingmi hi hi vawlei harsat hi Pathian nih a kan senh ti hi a si. Jesuh Khrih nih kan kal tak hrimhrim hna lai lo ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw caan dongh tiang te nan sinah ka um lai ti. Vawlei cungah hin khuaruahhar ding thil tampi a um. Cancer dam zong hi khuaruahhar si. Mit a maw mi an van that than zong khuaruahhar si. A zawmi dam zong khuaruahhar si. Khuaruahhar tampi a um nain the greatest miracle is salvation a si. Khuaruahhar bikmi cu khamhnak hi a si. Pathian nih hi vawlei mithi a thawhter, mitcaw a damter, kebei a kalter, hnachet a damter, thil khuaruahhar ti hna kha vei lo ah misur hang zong a ser. Khuaruahhar tampi a um nain kha vialte kha khuaruahhar bik an si lo. Khuaruahhar bik cu nangmah le keimah Fapa Jesuh Khrih kan pek i vancung khua a kan kaiter dingmi hi si. Cucaah cun na zawt na fah ah hin Pathian nih an senh. Pathian mithiang hna hitin chim ka duh, mitthli tlak hi Pathian nih a kan senh. Ngaihchiat zong Pathian nih a kan senh. Vawleicung kan nun chung paoh cu harsatnak kan tong rih lai. Sihmanhsehlaw hihi kanmah lawng kan si lo ti hi i fiang ṭhan hna sih law ti ka duh. American ram hi khi a ngan tuk caah hin a thil phurh hi a fawi lo. Zapi nih kan celh lo ruangah mah te nunnak aa lami zong tampi kan um. Mino zong an um, ngakchia deuh zong an um, upa zong an um. Kanmah hlan ah hin Vietnami pawl hi Vietnam pawl hi refugee an rak phan hmasa cu US ah hin. Hi lio ah hin sau sau ngai ka rak relnak ka si cang i ka palh kho men a number cu. Kum khat ah thong 30 suicide an tuah ti dawh si cu. Anmah nunnak an i la ti dawh si cu Vietnam mi hi. Le cu lio ah cun Vietnam hi ca an thiam vule an van ra i an rak i zuam tuk i doctor sang sang le sinak sang tampi an van kai thluahmah i natein neh hnu ahcun American tilian ram tilian pi nih a hrawh a hrawh a hrawh hrawh hna i atu cun Vietnam te hna doctor te pawl sinak sang khi va hmuh awk an tlawm cang. Natein nang le kei cu American kan phan i kan pawngkam har hmanh sehlaw kan tlau lai lo ti tuzan lei chim ka duh fawn. Mi tampi nih kan chim tawnmi cu tuhnu kum kua kum hra hi tining te kan um ahcun kan tlau te hrimhrim lai ti kan chim tawn. Jesuh Khrih a ngeimi nangmah le keimah nih thla kan cam i Jesuh Khrih kan fanu kan fapa sin kan chiah peng ahcun a zei bantuk man kan hrawk fawn lai lo ti cu tuzan le chim ka duh fawn. Jesuh Khrih na ngei ma? Na mitthli hi keimah lawng dra keimah lawng hlah maw mit ihkhun chungah a tla rua ti na ruat sual ma? Ruahchannak a ngei lomi na si sual ahcun na biakmi Pathian hi naa fiang lo. Ihkhun cung i nangmah lawng na ṭah i auh ding ka nei lo ti na ruah ahcun na biakmi aho si ti na hngal lo. Bawmtu nei lo bantuk i nangmah lawng keimah lawng ka sang rua tiah na ruah ahcun kan biakmi Pathian nih Bible a kan ṭialmi caan dongh tiang nan sinah ka um lai a timi hi na rak i fian lo bia rak si. Kan hnu ah khan kan pa le kan inn hmai ah bia in ruah i ka lung a ka tlinh ngaimi cu hi si. Thingphurh kong kha an chim i thingphur i phaknak ding hngalh lo cu thing kha a rit tuk an ti. Nate ka hmai tein thlam cang hin nan phan cang a van kan ti ahcun zei tluk rit mi kha a zaang hlei lo nain kan pha cang la ti kan theihmi nih khan kha thing kha a kan zanter ti. A thing a wei a pawng kha a zan le a rih kha aa thleng lo natein kan phan cang la timi an theihmi nih khan thing an put kha a zanter. Nang le kei ni ni khat Pathian sin aa din dingmi kan mitthli a hmutu pa sin kan i din la ti na hngalh ahcun hi vawlei hin thil rit tuk ding um lo. Nunnak dih dongh tiang in lungdongh ding thil a um lo. Ni ni khat caan caan khat mit na mitthli dor khat te dawh kan khon piak hna tiah Pathian nih a kan ti cu. Na mitthli dor khat mi nih hmuh piak lomi na pastor, na unau, na hawikom, na nupi, na pasal nih an in hmuh piak lo zongah hmuh piaktu pa Pathian na ngei. Cu pa balte cu a sinak cu naa fian ve a hau. Jesuh Khrih a hngalmi hna nun ah cun hi hi si. Zawt bu in an dam cu. Mitthli tlak bu in an i lawm. Har bu in kan rum. Lai lai ka uar tukmi cu hi si. Ngeih lomi zong kan ngei lo, ngeihmi zong kan ngei lo timi khi si. Lai hla ka uar tukmi khi te khi si. Ka ngeihmi cu um lo nain Jesuh Khrih thawng in zeizong vialte a ngeitu kan si. Kan biakmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei ah hin zei ruangah dah na mitthli a tlak? Kan ngaih a chiat, kan ṭah, zawtfahnak kan ton. Kan umnak hi kan ralpa Satan nih a pennak ram a si caah hin kan mitthli cu a tla rih ko lai. Harsatnak zong kan tong rih ko lai. Zawtfah zong um rih lai. Pathian ca zumh tlak te a ummi nangmah le keimah zong hi zawtnak ṭhi ṭhalo nih a kan tlak khawh ve caan um a phan te lai. Amah balte cu nang le kei cu cu vialte nih kan donghnak conclusion a kan tuahpiaktu ding an si lo ti ka chim ka duh. Kha vialte kan donghnak an si lo ti ka chim ka duh. Nifatin te kan nunnak ah hin a har tiah na timi hi zeidah dah a har tiah na ti tiah ca in ṭialter ning law nang na ṭialmi le kei ka ṭialmi a dang men lai. Nang nih a har bak tiah na timi a dang lai, kei nih a har bak ka timi a dang lai. Sihmanhsehlaw zei bantuk kan harnak cu i dang leng luang hmanh sehlaw kan donghnak cu kan i khat. Kan mitthli a hul caan a phan te lai. Nu le pa hna US um a har khunnak cu a zeidang zeidang cu um ko seh. Holh kan thiam lomi nih kan lungthin a kan fahter tuk cu. Mifim ka dawh mi hruh kan lawh bak cu. Motor mong kan thiam lomi nih kan ning kan zahter tuk cu. Cu vialte kan tong, kan mitthli a tla, kan lung a dong. Sihmanhsehlaw na biakmi Pathian na hngalh ahcun nangmah lawng na si lo hih ti tuzan le chim kan duh hna. Nangmah lawng na si lo hih. Na lung ma dong sual lai ko. Ralṭha tein kei cu ka chim pengmi cu nu le pa hna tu hnu kai ummi kum 40 kum 50 nan si ahcun tu hnu Christmas voi 20 nan hmang lai le nan nunnak a liam lai. CBC USA ruak ka hum a tam ngai ve cang i kum 80 te hna kan va um tuk ti lo tu chan ahcun 60 70 ahcun kan kal thluahmah ko. Hika zaw a tammi nu le pa hi kum 40 50 nan um. Zei can dah hi vawlei caan na hmang lai ka hngal lo. Na te a fiang bak mi cu na thi lai ti hi fiang. Na thi lai. Nangmah a tluk aa dawhmi le pumrua ṭhami hi kan in cawi te lai, thlan ah kan in chiah bak te lai. Kei zong nan ka chiah ve te lai. Cu kan thlak hlan, kan dongh hlan te, chikkhat te vawlei caan kan nun caan te ah hin kan lungthin a fah ruangah zeidang zeidang ruangah maw kan lungdong sual lai ko ti ka phangmi cu si. Jesuh Khrih na ngei hi, Pathian na ngei hi aw. Kan mino hna ka hawikom ka hawinu sinah ka chim pengmi cu hi si. Vawlei cungah hin mi nih neihmi zong kan neih lomi zong a tampi lai nain cu, cu kan neih lomi ruangah cun kan lung a dongh ding tiang tiang cu a um lo ka ti peng hna. Lungdong ding tiang tiang cu kan si lo, ruahchannak kan nei rih ka ti peng hna. Mi nih million million phaisa hmu zong dawr tha sushi tha tha thing the ne na neih ve lo ruangah lung cu a fak ko e natin lungdongh ding tiang tiang cu a si lo ti kha ka chimh peng hna. Hawi dang nih siang catang sangpi an kai nang na kai khawh ve lo ruang khan na lung cu a fahnak cu zeimaw can cu um na tein lungdongh ding nun huam lo tiang tiang cu a si fawn lo tiah ka chimh fawn hna. Jesuh Khrih Pathian nih an pek cang cah hin nangmah lawng na si lo cah hin vulei thil vialte hi lungdongh pi ding Pathian nih a kan siang hrimhrim lo ti zong chim ka duh. Kan nun caan tawi te lawng a si lai. Cu chungah cun kan mitthli a tla lai, kan ngaih a chia lai, kan ṭap lai. Natein a lak belte cu pakhat hmanh a si lai lo. Kan mitthli a hul caan um te lai. Kan hnu ah Falam lei ka hawipa he bia kan i ruah i anmah Falam lei an unau pa pakhat an i bochan ngaimi a nunnak a liammi kong a chim. An lung a fak tuk, an siang lo tuk. An hei dawt tuk i a chung le zong a ngaihchia ngai i cu i bia a nu an inn leng ummi nih an hawi an khua lei upa i bia a chimmi ka lung a ka tawng ngaimi a ka chimh vemi cu hi si. Cu pa nih a chimmi cu Sia John si hitin a chim le dakaw ka lungthin a ka tongh tuk cu ka ti zeitin dah a chim le ka ti hi kan nunnak a dih tik hi ni ni khat caan caan khat thlan khur kan luh hi kan mitthli a hul ni a si a ti. Ni ni khat thlan khur kan kal ni hi kan thilrit a dih ni a si a ti. Ni ni khat kan nunnak thlan a kal ni hi a thi khomi pum i a thi kho lomi i thlen ding a si caah hin a ngaih tu in kei cu kaa ngaih tiah a chim a ti. Billy Graham a thi cangmi kan pa pakhat khan an theih i bia an hal i Billy Graham a thi tiah an ti ni hi ka thih si lo a thi khomi pum tu a thi ti lomi pum i ka va luh tu ka va i thlen tu ka si ti. Cu lakkar te caan ah kan um. Hawi dang Jesuh Khrih dawtnak ngeimi hna nih vawlei ah nun hi an ṭih hrimhrim lo. Nang le kei nih kan lung a dongh tuk tawnnak le kan van a sannak le kan pasal le kan duh ning an um lo ruang le kan fanu le kan fapa an duh ning an um lo kan duh ning an um lo ruangah nun kan huam ti lo te hna le kan lung a fah le kan lung a dongh hi an sertu pa Jesuh Khrih naa fian lo caah rak si. Harsatnak cu nan tong lai ti a theih cu tong ding cun do vawlei kan chuah cu. Amah belte cu kan kal tak hrimhrim hna lai lo kan ti cu. Tuzan caan ah ka zawn rami nu le pa hna nan mitthli a tlak caan le nan ngaihchiat caan nan vansan caan ah Jesuh Khrih rak sawm ve. Kan mitthli a kan hmutu pa um ko dah ti chim ka duh. Kan nunnak tlawmpal te lawngah caan kan nei cang, caan sau kan nei ti hrimhrim hna lai lo. Cu lak ah hi maw na lungdong sual lai ko. Lungdong vansang maw caan rak hmang sual lai si. Na tonmi kan tonmi harnak hi a dih lai i mitthli hul ni a phan lai. Cu lakkar belte ah cun maw vaivuan sual lai ci ti chim kan duh fawn hna. Vawlei cungah thim ding tampi um hmanhsehlaw Jesuh Khrih thim lawnglawng hi a dik bikmi a si. Voi zeizah dah Bawipa sinah kun in kan mitthli a tlak zongah a kan leh lo caan zong a tampi mi a um a lo. Bawipa na kan hal peng ko na te na ka let bal lo. Kan pa zu a din lo nak dingah thla ka cam na te na ka let bal lo. Ka fanu ka fapa an remh khawh nak dingah thla ka cam na ka let bal lo. Na lung a dong maw? Dong sual lai ko. Bawipa nih an hmuh, an hngalh. Kan nunnak chikkhat te kan nun chungah kan mitthli a kan hmuhtu piaktu a kan hmuh piaktu pa kan neih cah hin cu Jesuh Khrih cu a ka hmuh a ka theih ti hngal law lungdong rak um sual lai ci. Caan caan khat ni khat cu kan mitthli a hul lai. Cucu tuzan lai caan ah nan sinah ka chim khawh tawk thawngṭha selaw thla ka cam ta lai. Jehovah Pathian vawlei ah hin mitthli tlak ding kan rak chuak i kan ralpa Satan nih a pennak ram ah kan um i kan nganfahnak a tam i kan zawtfahnak zong a tam i kan lungfahnak zong a tam i kan chuah ni in kan thih ni tiang hi Bawipa mitthli tlaknak in kan khat. Sihmanhsehlaw vulei na tlon lio ah na kan chimh tami cu vulei nih cun harnak an pek hna lai natein va ṭih hlah u, caan dih dongh tiang te nan sinah ka um lai tiah na kan cah tami na bia kha Bawipa na fanu na fapa hna na mithiang hna nun ah hin Bawipa tang kan kan hngalhter ṭhan law hi vawlei nun ah Bawipa vansang au in le nun huam lo le lungdong ngai in ka pa ummi hna kan um kho men. Bawipa vawlei a har tuk tiah Bawipa lungdong ngai in ka pa ihkhun cung zongah Bawipa mitthli he ummi kan um kho men. Ka pa nangmah nih kan tawng ṭhan rih law caan dongh tiang te nan sinah ka um lai na kan timi na bia kha thluachuah na kan pek piak ṭhan law ni ni khat caan caan khat ahcun Bawipa kan mitthli a hul hrimhrim lai i na sinah cu kan ra te lai Bawipa ni ni khat ahcun nangmah ṭang kan i din te lai i cu tikah cun Bawipa kan mitthli dor khat te hmanh hi a lak na siter lai na kan cham ṭhan lai timi kan fianter ko tiah thla kan cam. Kan umnak rampi Bawipa a ngan ruang le miphun dang le ka dang ka dang ah Bawipa kan umnak bal lo ruang kan um ruang ah Bawipa kan van a san caan a tam ngai ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan zaangfah ṭhan law hi vawlei mi kan si lo zia vancung khuaram tu hi kan inn le kan lo a si. Hika zawn cu Bawipa chikkhat te kan i dornak thlam tu a si cah hin lungdongh ding tiang tiang khi Bawipa hong kan siang sawh hlah. Bawipa hi na thawngṭha cu Bawipa nangmah nih tlamtlinnak thluachuahnak na ka pek piak lai ti zumh buin Jesuh min thla ka cam kai ka biakmi ka Pathian. Amen.